Merhabalar. Bu videoda torpido aydınlatması yapacağız. Torpido açıldığında otomatik olarak lamba yanacak, kapandığında ise sönecek. Bunu şu şekilde gördüğünüz reed röle vasıtasıyla yapacağım. Bu reed rölelerin çalışma mantığı şöyledir. Bir mıknatısa yaklaştıkları zaman reed röleler aktif hale geçer. Mıknatıstan uzaklaştıklarında ise tekrar kapatır, devreyi kapatır. Bunu torpidoda uygun bir yere yerleştireceğim. Mıknatısı ise torpido açıldığı zaman buna yakın olacak konuma getireceğim. Bu şekilde mıknatıs yaklaştığı zaman elektriğin geçişine izin verecek. Mıknatıs uzaklaştığında ise elektriğin geçişini engelleyecek. Yani devre açık hale gelmiş olacak. Bunun montajını yapacağız. Ben şimdi devreyi şu şekilde hazırladım. Bu devre için şerit ledden kestiğim 3 parça ledi kullanacağım. Artı ve eksi kablolarını lehimledim. Üzerine silikon sıktım. Bu şekilde ışığın biraz daha yayılacak durumda olmasını sağlamaya çalışacağım. Aynı zamanda buradan çıkıştan elektriği alacağım yer, artısı eksisi zaten belli. Elektriği alacağım yerin şu şekilde ayırdım. Burası eksi kutup olacak. Herhangi bir yerden, arabadan şase alabiliriz. Artı kutup ise şöyle kırmızıyla zaten bağladım, kırmızı kablodan. Kırmızı kabloyu ise teybimin girişindeki sürekli 12 volt veren elektrik çıkışından alacağım. Onu da göstereyim şu şekilde. Şimdi bu teybimin orijinal soketi. Bu zaten benim daha önce teyp bağlarken kullandığım Metra 701721 tip soketimiz. Bu sokette zaten kablonun üzerinde battery artı volt diye, artı 12 volt diye gösteriyor. Bu kabloda sürekli 12 volt var. Ben bunun ölçümünü de yaptım zaten daha önce. Elektriğimi buradan alacağım. Şaseyi herhangi bir yerden zaten alabiliriz. Bir tane civatanın dibine bile sıkıştırsak alacaktır. Torpidonun arkasında zaten onun için uygun bayağı yer var. Şimdi sadece buradan elektriği vermek için bu kabloyla birleşimi yapalım. Evet, kablomu bu şekilde teybimin 12 volt girişinden sürekli elektrik alacak şekilde birleştirdim. Neden teypten aldığımı soranlar olabilir. Ya işte şuradan alabilirdim, buradan alabilirdim. Özellikle teybi tercih ettim. Çünkü herhangi bir kısa devre gibi bir aksi bir durum oluşursa bu teybin sigortasına bağlanmış olacak bu şekilde. Olur da bağladığım bu ledden kaynaklı herhangi bir kaçak, kısa devre durumu olursa teybin sigortasını attıracağı için güvenlikten de zafiyet vermemiş oluyorum. Yoksa aküden düz elektrik çeksem de olur aslında. Ama ekstradan sigorta da bağlamam gerekecek o durumda. Bunun önüne geçmek için ben direkt teybin sigortasına bağlamış oldum. Elektriğimi de buradan almış oldum. Şimdi bunu götürüp arabamızda gerekli yerlere montajını yapalım. Şimdi arabaya geldik. Ben bunları biraz daha geliştirdim. Lambaların üzerinde silikonlar. Burada ısıyla daralan makaronlarla bu cam reed rölemizi şuraya sabitledim. Artık buna mıknatısı yaklaştırdığımda açılıp kapanıyor. Evde bunun testini de yaptım. Şimdi torpidonun oraya da teybin arkasından çıkardığım kabloyu şu şekilde buradan dışarıya aldım. Şu an bu kablonun ucunda 12 volt sabit elektrik var. Herhangi bir yere şase değdirirsek sigorta attırmaya sebep olur. Hatta dün geçirdim bunu. Dün geçirirken yanlışlıkla teybin kasasına değdi. O sırada teybin sigortasını attırdı. Neyse ki şöyle bir sürü yedeğim var. 40 liraya mı ne almıştım? İçindeki toplam 100 tane falan var. Sigortayı hemen değiştirip sorunu çözdüm. Şimdi bunu buradaki kabloyla birleştireceğiz. Yani artık rölemize kadar elektrik gelmiş olacak. Şimdi daha rahat deneyebilmek için öncelikle şase hattının bağlantısını bir yapayım. Şu yukarıdaki civataları gözüme kestirdim. Şaseyi tam şu noktada civatadan alacağım. Bu civatayı azıcık gevşetip dibine sarıp geri sıkacağım. Şöyle şuradan şaseyi bağladım. Oldukça sağlam bir şase noktası olmuş oldu.
Şimdi bir test edelim. Neodyum mıknatıs kullanıyorum burada. Evet, şöyle yaklaştırdığımızda lamba yanıyor. Şimdi bu mıknatısı ve bunu torpido açıldığı zaman birbirine yakın olacak pozisyonda hesaplayıp onları yerlerine yerleştirmem gerekiyor. Bu arada kararımı değiştirdim. Bunu düz elektrik olarak değil, kontaktan alacağım. Yani teyp açık olduğu konuda ignition switch 1, kontak 1 konumundayken yanacak şekle getireceğim. Bu şekilde çok güvenilir, güvenli bir şekil olmadığını düşünüyorum. Yine şahane bir iş çıkardık sanıyorum. Çok hoşuma gitti böyle. Gerçi gece karanlıkta görmek lazım ama şu haliyle bile yani evet, harika ya. Çok iyi. Vallahi hakikaten çok iyi oldu. Şimdi dediğim gibi teybin arkasından bunu ignition switch 1'e bağlayayım. Olur da herhangi bir sorun çıkar, sürekli açık kalırsa akümü bitirmesin diye. Başta niye öyle düşünmedim bilmiyorum. Bazen böyle olabiliyor işte. Aslında ben şöyle düşündüm. Anahtarı takmasam, kontağı çevirmesem bile en azından buradan bir şey alacağım zaman alabileyim. Ama baktım ki sorun çıkarma ihtimali var. Mesela sürekli açık kalabilir. Böyle bozulur, arıza yaparsa. Sürekli açık kalacaktır bu sefer. O durumda da sürekli açık kalarak aküyü boşaltacak. Ama diğer türlü zaten kontak açıkken araba çalışıyor demektir. Dolayısıyla aküyü bitirme ihtimali, riski kalmamış oluyor. O yüzden oraya bağlantıyı yapıp işlemi tamamlayacağım. Evet, bu sarı kablo sürekli 12 volt taşıyor. Yani burada doğrudan aküden geliyor bu elektrik. Tabii teybin sigortasından geçerek aküden doğrudan geliyor. Yani şu anda burada burası ile şasi arasında sürekli 12 volt ölçümü yapılabilir. Ancak şuradaki şu kırmızı kablo, başka bir videoda da bahsediyorum bundan. Bu kırmızı kablo üzerinde ignition switched 12 volt şeklinde yazı var zaten. Yani kontak açıkken 12 volt var anlamına geliyor. Kontak açık dediğim yani teybe elektrik geldiği müddetçe bu kablodan 12 volt elektrik geçer. O da zaten anahtarı birinci konuma, bir numaralı konuma getirdiğimizde teyp çalışır. Dolayısıyla elektriği buradan aldığımda kontak bir konumundayken sadece buraya elektrik gelecek demektir. Şimdi onun işlemi yapalım. Şimdi kontağı bir konumuna getiriyorum. Hem teyp açılıyor hem de torpido ışığı aktif hale geliyor. Normal şartlarda kontak kapalı iken de yanmayacak. Şöyle kontağı kapattım. Bakın torpido ışığı iptal. Sanırım bu şekilde daha güvenli olacak. Belki daha kullanışlı olmayacak ama
Zaten torpidoyu ne zaman açıyoruz? Seyahat sırasında vesaire açıyoruz yani. O durumda görmemiz gerekiyor karanlıktayken. O yüzden bu şekilde hem daha güvenli hem de daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Şimdi buraları toplayıp bitiriyorum ve işlem tamam.